pegawai baru kerja kok nggak becus. Kamu tahu nggak, coffee shop ini sudah saya akuisisi. Diki, kamu harus dengerin aku. Mbak, tolong Mbak, jangan terlalu mirip ya. Kita berdua soalnya nanti di... Kamu tahu enggak, Iya, Mbak. SOP kerja di sini itu kita harus mengutamakan 3S. 3S Mbak. Iya, 3S. Senyum, salam, sapa. Bukan. Hah? Senyum, senyum, senyum. Loh kok? Senyum itu kan ibadah, kita harus mengutamakan ibadah. Ini aku udah tadi benerin ini. Biar ini nih. Kamu tahu nggak? Apa? Ada kue yang romantis. Apa tuh? Cookies. Saya nggak suka ada yang bercanda di sini. Hai, Diki. Mbak, tolong Mbak. Jangan terlalu mirip Mbak, sumpah Mbak. Kamu tuh harus, kalau ada konsumen datang, kamu harus cepet. Gawat sumpah. Saya takut beneran kalau mau bayar ini Mbak, beneran. Kamu harus jadi pegawai tuh harus yang cepat, yang tangkas, yang gesit. Kamu ngapain begitu? Gemeter Mbak ini. Gemeter karena takut? Iya, karena takut Mbak. Oh, tak kira yang lain lurus banget. Wah, geter. Kenapa? Wah, main pilok. Itu shaker, bukan pilok. Oh, saya kira pilok Mbak. Indra. Iya Pak, ini coffee shop. Ini siapa sih ini? Ini penonton bayarannya terlalu berlebihan. Penonton bayarannya. Boleh, Bapak Rigen, boleh salam ke Rigen, salam dulu ke Rigen boleh. Halo Pak. Ya. Selamat malam Pak. Ya. Selamat malam. Halo, Pak. Ya. Ngapain sih? Gak usah, saya nggak usah salaman. Iya. Bapak, kenapa kok pakai baju batik resmi banget begitu? Gak apa-apa, saya cuma pengen nongkrong, saya pengen ngeliat coffee shop ini. Saya pengen melakukan sesuatu lah buat coffee shop ini. Iya. Karena Bapak Rigen ini sedang menunggu hasil pemilihan ketua pegawai anti lelet atau Pilkaplet. Pak Rigen, Sebuah singkatan Pak Rigen kalau boleh saya kasih saran, Pak Rigen tuh nggak cocok Loh, kok nggak Pilkaplet. cocok? Kenapa? Cocoknya Pilkab. Kan kemarin Ayudi kebobolan, coba deh Pilkab. Oh iya, betul. Nanti saya... Bukan guru gembul ini. Iya. Terus kok kayaknya gelisah banget itu kenapa, Pak? Ya saya pengen ngopi di sini, saya pengen santai-santai aja gitu. Iya. Dan saya juga pengen mempersiapkan pidato supaya kalau menang nanti itu seperti apa gitu. Iya, Bapak Persiapan pokoknya pidato kemenangan. Iya, Bapak. Bapak pokoknya harus kasih pidato yang lantang, yang berwibawa gitu. Coba Pak. Baiknya Bapak kalau berpidato jangan sungkan, karena yang sungkan itu siren. Siren. Saya coba pidato dulu. Coba pidato dulu. Silakan, Kita Bapak. sudah mempersiapkan karena pasti menang soalnya. Yakin sekali Bapak dengan kemenangan. Iyalah. Loh iya dong. Kenapa? Silakan Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jelek Saya banget. pidato Ya apa? agak wibawa. Assalamualum warahmatullahi. Oh, agak slow gitu ya? Iya. Hei Boris gitu. Hei Boris. Nggak usah. Oke. Tak contohin yang ini. Nggak usah. Serem-serem ini kalau dia mah. Terlalu mirip. Saya takut. Iya. Hai cekel. Nggak usah. Mulutnya itu diselotip dulu ya. Iya. Kalau ditanya media diam-diam aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas dukungannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nggak bisa makanya. Bapak, ada pertanyaan dari audiens. Ya. Maaf, ini saya bacakan. Apa yang Bapak sudah lakukan untuk Bima atau dari Pokoknya Bapak harus mempersiapkan diri karena Bapak sudah pasti menang karena calonnya hanya Rigen saja. Betul. Oh, berarti ternyata itu alasanmu percaya diri banget karena Iya. kamu hanya akan melawan kotak kosong. Iya. Karena saya didukung oleh berbagai macam elemen masyarakat. Maksudnya DG dan pegawai lainnya. yang lain. Iya. Tapi kamu jangan lupa. Apa? Kotaknya emang kosong tapi dompetnya kan berisi. Ini jangan dempet-dempet. Kalau gua mah udah pasrah, gua bener. Ini Bapak ngapain? Ini siapa? Saya dari Kepukul.
Kepukul. Apa itu? Komisi Pemilihan Umum Keren dan Cool. Dia panitia. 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 Saya peserta Bapak. Saya peserta. Komisi Panitia Keren dan Cool. Dan Cool. Kepukul, Bapak. Kepukul. Itu kepukul. Kepukul. Ini gimmick aja dari kreatif. Dijelasin. Jujur aja, saya akan mengumumkan pemenang dari pemilihan ketua pegawai Secepat itu. anti lelet atau pil kaplet ya. Ya. Ini lebih kayak borok ya. Enggak memar sih, memar. Memar. Kelihatan memar. Jadi di sini sudah ada hasilnya. Ya. Nggak sabar saya ini Pak Jengkel. Selamat ya Pak Rigen ya. Iya, sama-sama. Perjuangan kita, Pak. Ini kita sudah selidiki dan memang mencatut KTP Iya. berapa banyak ini. Waduh. Nggak ada. Pemenangnya adalah calon ketua terpilih. Udah, ntar langsung pidato kayak tadi. Loh, kamu ikutan juga? Betul. Diki, Iya. kok lu ikutan sih? Iya, saya. Lu nggak ada apa-apa, nggak ada kampanye, tidak ada kendaraan, tidak ada preskon, tidak ada... Pasti kalian semua bertanya-tanya kan? Iya. Iya. Ini yang telah saya perbuat. Aduh. Diki, Ternyata dia sudah daftar. Iya. Maaf, pecinya maksain banget, pecinya. Pecinya maksa. Rambutnya keluar-keluar ya tapi Allah. kenapa dia yang kepilih, Pak? Karena dia orangnya cekatan dan suka bersih-bersih. Betul. Kenapa, Inggar? Bukan, emang dia itu pegawai saya, emang Iya. orangnya cekatan, dia suka bersih-bersih Ya, memang. tapi kan saya juga... Tapi Loh, tapi kok kamu nggak kampanye, nggak apa-apa, kok kamu bisa Iya. menang sih? Nggak Dia ada tanpa preskon. usaha, dia tanpa kampanye, dia tanpa bicara. Malah dia yang menang. masuk. Kok bisa sih orang tanpa bicara bisa begini menang? Kamu itu tanpa bicara. Hah? Saya gimana? Yes. Dan apabila ku jujur padamu, terasa berat hati ini untuk berkata. Entah apa, ku yakin padamu. Tak cukup satu kata untuk kau terima. Oh namun berat untuk bicara, tak ada artinya. Dengarku sekali saja kali ini. Ku sadari, oh kasih maafkan diri ini menyakiti dirimu. Aku pun menyesal berpaling darimu. Kata maaf pun tak bisa milikimu apalagi. Namun bolehkan ku simpan cerita ini sendiri. Betapa ku yakin padamu, tak cukup satu kata untuk kau terima. Oh namun berat untuk bicara, tak ada artinya. Oh dengarku sekali saja kali ini. Ku sadari, oh kasih maafkan diri ini menyakiti dirimu. Aku pun menyesal berpaling darimu. Kata maaf pun tak bisa milikimu apalagi. Namun bolehkan ku simpan cerita ini sendiri. Isi hatiku ini, ku selalu memikirkan oh kamu. Oh kasih maafkan diri ini menyakiti dirimu. Aku pun menyesal berpaling darimu. Kata maaf pun tak bisa